Chabal na cean era Jacob. Cean Jacob an le ma bhí tulat de ski, leis cloch fó cean gai síos a canai. An sin ar enni dremal de era ac lew, ve saitra talo as rastion gus nhau. Tan era fos vandach in brejar bi, tauzanen de vlinten goil sleisus gestí, tauzanen an sin te cean en gane, as jegan tauzan chana sus a gach le. Sure Julio ta kerik ta chasne gus nhau, gus jizan an gara kiet tashuru. Ek molach an era te fakach gach le, as nen habi tregig, hig hagar an stray. Gol sus ons an lees touch am back ons an ui, the genuine journey that benach is drie. Nach lig dan veel jasta na ski genu mai, tan lech a chalina en gar a kathai. Sure Julio ta beam rusach gach le, gus nhau vergoes era had jig shu de bre. Bien era chalirach fine oud tan at sus, ma Berlin en uw pella, has cred hig west. Nis rosh ma bien le de chawalta section, lig doen chana geten en gadgen hairon. Ons na nairach manna de janal ad rist, se vol ni ad rails an de brech mer is Christ. Biloch thain en mrerach an olioen shen, as olioen en nochen, bij ein nor wen. Kren janal as anma, kren voger as keninch, vis ein ons en jochen tref vitas med rist. On shen William fagen me voor as meer, Kajol mer is Isa as rostjen den jer. As man rebes hadsen, ni pegen en glaun, on snjauw rebes olioen en drotes a jaun. Ech vail jou me gadjen, as berach en get ter, as olio me horig en was voor neer. As risch ligt dou fagen scho olio de mai, en leves na nuchen gus glore jet thai. On shen habi skelia na skara na smoo, ach gius jach en jera en vanest on snjauw. Glor is het valja, gus G is an een, son de brech is de brech. Halleluja, amen.